Ciao, buongiorno, devo riprendere Mamma Dimmi, amore Voglio il tè Sì, amore, adesso mamma te lo prende Mi scusi, dicevo, devo riprendere Mamma, voglio il tè Sì, amore, adesso te lo prendo, un attimo Mamma, voglio il tè, voglio il tè, mamma, mamma, voglio il tè, voglio il tè Sì, ecco, ecco, tieni